Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi khalaqas samawati wal arda wa ja'alaz zulumati wan nur. Tsummal lazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Huwallazi khalaqakum min tinin tsumma qada ajala, wa ajalun musamman indahu wa antum tamtarun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'd. Tentunya yang sama-sama kita muliakan, kita hormati bersama Bapak Pimpinan atau Bapak Kepala Sekolah Aliyah Negeri Kota Padang Panjang. Maaf, Bapak Ibu, ambo kalau ngomong masalah aliyah, itu bak kato Abdul Somad, bagaikan ikan pulang ka aia. Ambo tamatan 98 Madrasah Aliyah Negeri Maninjau. Kita bersaudara, satu payung, satu tujuan. Selanjutnya kita hormati Bapak, iko baju Kemenag sajo, Mas. Ibu-ibu pakai baju Kemenag tu. Ambo baa ndak dapek. Karano ambo di Kota Pariaman kali ya. Ya, mungkin kita hormati selanjutnya Bapak dan Ibu seluruh instansi, mungkin ndak basabuikkan masing-masing, mengingat dan menimbang waktu kita di sini hanya sampai jam 12. Lewat jam 12 kita kena cas. Tadi ambo lah ka babayia, Pak. Ndak amuah lah babayia tu. Etong se lah bara buya sadonyo. Ha, lah baetong, bayia lah lain. Ndak usah, pitih lah biaso. Ambo cek, Pak, ndak bapitih. Kalau walaupun kami santri, kami punyo pitih, ya, Pak. Punyo rumah, punyo istri cantik lo, ya. Istimewa kapado kekasih ambo, ya, Pak. Kekasih ambo ko istimewa bana di ambo, ya. Walaupun apak kapalo sekolah lah yang kito muliakan, Pak, tapi lebih khusus kapado istri ambo, namonyo Rahmaniati, kebetulan mengambil gelar di USU Medan, sarjana ekonomi, berkiprah di pondok pesantren sebagai, karena dia S ekonomi, mangko ambo latakannyo di bendaharawan pondok pesantren Al-Ma'arif Pasaman Barat. Kalau ado ibu urang Pasaman, mampirlah ke pondok kini kami yang baru berdiri 1 tahun, baru kelas 1, insya Allah besok kelas 2, insya Allah nanti ibu kita akan bisa selalu bersama. Selanjutnya, para majelis guru, para semua, mari kita dengan asrinyo alam ini, mungkin ada keistimewaan kita siang ini bersyukur, Pak. Biasanya kita hanya mengucapkan bersama, sekarang ucapan terus dirasakan. Ambo tanyo dulu, Bapak Ibu. Awak mungkin lah banyak tampek wisata kito jalan. Tapi kalau nan ambo Muhammad Arif, Pak, nan kamari ko yo demi Tuhan Allah, sakali ko baru, Pak. Wakatu mambao cewek dulu, Pak, singgo bawah. Iyo, kami ko, Pak, kalau ado ibu-ibu, seorang lelaki bacewek, itu namonyo lelaki normal. Iyo dak, Pak? Kalau ado apa-apa, ndak jan padusi, jan dia di barang tu, kana guno. Kana di ibu gunonyo, mangango je. Nah, kana di ibu, iyo betul. Kana di ibu di lua, yo, babang malam wani. Ndak ado manggari, sini Allah aja. Maaf, walaupun kito bagarah, caranya yang bergarah, Bu. Tetapi satu lagi, Bu, kalau ada seorang istri yang nan ndak lah padusi lain daripado istrinyo, itu namonyo lelaki khusus dan istimewa. Labiah hebat lo tadi tu, Pak. Nah, jadi oleh karena itu, mungkin ibu ndak berani bertanya, kalau ibu tanyo, "Alo keistimewaannyo, Buya? Alo keistimewaannyo, Tuanku?" Awak bininyo lai, bini urang nanyo bao, jan tanyoan, Bu. Kalah si ibunyo kalau buek tanyoan, anu se lah. Baik, kita bersyukur kepada Allah dengan mengucapkan kalimat Alhamdulillahirabbil alamin. Lagi, Alhamdulillahirabbil alamin. Salawat dan salam kepada arwah junjungan kita, Nabi besar Mustafa Muhammad. Salatullah ala Toha Rasulillah. Salatullah ala Yasin. Cukup. Bapak dan Ibu yang kami hormati, sesuai dengan situasi dan kondisi, pasca Lebaran, giliran kito nan di kampuang ni, Bapak Ibu. Nan di rantau lah baliak. Ambo tigo ari tu, Bu, ndak mau iduik oto ambo tu, Bu. Ah, kecek urang rumah, baa ndak iduik-iduik oto. Kini jalan wak saran ka urang rantau. Sagan awak. Awak tiok ari se mamakai jalan. Tu wak sato lo kini. Ah, tantu awak beko tu inyo lo mambayia awak. Itu modelnyo pulang di rantau, awak di kampuang kan. Model ibu-ibu nan mamakai HP ko, ha. Awak mangaji, inyo HP jo dicuki. Akan masuak sarugo lo rencana itu, Bu. Kan impossible. Impossible, Bunda. Boleh lah. Mungkin malam tadi lu sudah baca jo mantan tu lai. Hanya minta maaf, maaf, Dinda. Abang ndak bisa ikuik doh. Agak biaso je tu nyo, Bang. Waktu kan panjang lai. Oke. Jan ibu tiru lo tu. Kalau ibu tiru, badoso lo ambo dinyo. Ko Muhammad Arif manunjuakan ko lagi. Nah, jadi ambo sangat bangga dengan tema yang diangkat oleh Madrasah Aliyah Negeri ini, sesuai dengan kita, yaitunya dengan halal bihalal ini kita tingkatkan rasa kebersamaan. Ini sesuai dengan ilmu yang kita pelajari baru masuk SD kelas 1. Agak cek guru awak, diambiaknyo lidi, bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Artinya, jadi apapun, pastikan kebersamaan dahulu, Bapak Ibu. Mungkin Bapak Ibu telah melihat di media, agama digoncang kini, Bapak Ibu. Masalah khilafiah diangkat ke depan. Galak urang manonton, Bu. Awak samo awak batangka di media. Kemarin, ado sahabat kito baceramah, nyo ndak paham dengan agama doh, Buya. Agama yang nyo awai. Cubo buka kitab. Cubo baco Minhaj Thalibin tu, baco kitab Mahalli tu, baca. Kalau anda tidak paham, jan sato awak tukang garobak, jan diawai-awai lo sate garobak tu je pelokan, mangaleh sate bia lapak lo. Ko indak di, Bu, nyo buek garobak dimasuak di sipaku ka kuah sate. Lai lamak di, Bu, sipaku. Eh, Bu Desi. Lai lamak sipaku di, Bu. Indak, ah, tak lah lai. Awak mangaji nak mangarati je. Ambo sajak ampek ari di balakang mamprogram untuak kamari, Pak. Ambo siko ndak tantu je di ibu kaji tu. Ambo bukan jadwal siko, Bu. Kini jadwal ambo jam 9 sampai jam 10. Kalau talambek mulai jam 10, jam 11, ambo ka pai ka Bayang, Bapak Ibu. Sudah di Bayang, bisuak pagi di Pulau Mandeh. Sudah tu singgah rekreasi ka Carocap. Ibu ko lah ka carucok patang ko, Pak. Nyo samo dunsanak nan pulang di Jakarta tu manunjuakan jalan mungkin. Kalau ambo indak lah baliak urang tu sadonyo, Bu. Cek lai, Bu, kalau rayo tu aman, Bu. Maha se sadonyo. Kalau kini bisa kuih nasi bungkuih, ya, Pak. Jadi ado pado tu, tombol doa iye, Pak, iye kuah. Siko ambo tahu awak ndak ka diagiah urang nasi ko. Paling-paling beko di baso Buya, singgah awak di bumi dulu, tapi suruah urang ko pulang dulu, Pak. Kalau sampai ndak talok dek Pak, aku bite ko dah. Kali limo, 60.000 sakapalo. Maaf, kita kembali kepada tema kebersamaan. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Cukup itu jo kaji, Bu. Kalau disambung wazkurullah, ndak talok sajam waktu, ya, Pak. Tapi makna kebersamaan ini, Bu, sudah jelas tentu. Kalau kita liek, Pak, di butir-butir Pancasila nan 36, maka isinya itulah yang dikatokan di urang kampuang kito. Salah satu, Pak, terbanyak urang Sumbar, pendiri negara ini, mengatakan bahwa orang Minang, Bapak Ibu, undang-undangnya lun ado Indonesia, lun ado kito lai, lun ado Sumbar semacam lai, Bu, lah dikeluarkan statement oleh orang Minangkabau. Apa itu? Kateh kito samo mandaki, ka bawah kito samo manurun, maiyokan kito di nan bana, maindakkan kito nan salah. Ikolah yang terjadi hari ini. Urang pai ka Malibu, urang pai ka TA ini, mungkin, Bu, rekreasi dan mambawa kekasih. Bini lah dibawa mai, Pak. Kekasih dibawa. Apa aja gitu. Ini fakta loh, Bu. Fakta, Bu. Tuanku, Pak. Tuanku memang ambo juo mode itu, Pak, yo. Tapi kini lah terbukti, Pak, itu istri yang ado surek nikah tu. Tu mah bukti istri ambo, ambo akui anak ambo tigo. Bara anak buya, anak ustaz, anak tuanku, anak ambo baru tujuah baru. Baru. Mungkin ibu ado yang malawan dalam hati, "Ah, ndak ka mungkin itu tujuah. Bantuak e mudo lai," cek. "Bantuak e bujang lai," cek. Nah, oke, ndak percaya ibu boleh ibu telusuri kalau ado anak ibu yang sekolah samo anak ambo. Anak ambo kini kelas 5 Pondok Pesantren Nurul Yakin. Namanya yang terbesar Rezka Yusra Amelia Arif. Nomor 2 di kelas 4 pondok pesantren, namanya, sia namo sia? Ibu tahu indak? Azahra Saufiani Arif. Nomor 3, anak saya kelas 3 di pondok pesantren, selevel dengan kelas 3 Sanawiyah. Kalau kelas 1 selevel dengan 1 Aliyah, kelas 2 di, maaf, kelas 4 1 Aliyah, kelas 5 2 Aliyah, kelas 6 3 Aliyah, kelas 7 itu pendidikan khusus pondok pesantren. Mungkin apak-apak awak di urang agama ini semua paham. Nomor 3, Aulia Yuwirfa Arif, kelas 1, kelas 4, kelas 1 di Aliyah tu mah, kelas 4 di pondok. Yang nomor bara lah itu, Pak? Nomor 4. Nomor 4, anak ambo namonyo Olivia Najwa Arif, panggilannya Najwa. Itu sudah kelas 1 di pondok pesantren, sederajat dengan salah satu sanawiyah. Yang nomor 5 ini yang saya bawa, namanya Raudatul Azmi Arif, juga kelas 5 di SD Al-Falah IT Pariaman, tahfiz Quran 30 juz, tapi lun apa sado ilmu. Setelah itu nomor 6, ah, tolong Pak Kepala. Awak lah agak error. Nomor 6, anak ambo jugo ambo bawa, namanya adalah Alfan Al-Faiz Arif. Itu dia yang hitam tu, Bu. Tapi ganteng. Yang terakhir untuk sementara, yang terakhir untuk hari ini, Bunda, ibu-ibu, yang yang kami hormati, Bapak, namanya Uwais Al-Qarni Al-Ma'arif. Mudah-mudahan dengan nama Uwais ini, dialah orang yang paling berbakti kepada orang tuanya. Amin ya rabbal. Sebenarnya anak-anak awak tu berbakti je ka awak sadonyo, Pak. Kadang-kadang beda caro, Pak. Ado anak awak nan kadang berbakti ka awak, nyo suko bakirim. Ndak palu lah awak sobok dinyo tu. Pi nan bunsu ko ndak palu pitih, Pak, nyo basobok jo awak palu dinyo. Banyak urang curhat ka ambo tu. Awak anak awak bia nan nyo tu sabananyo teko ameh ampek baleh bia. Tapi pitih ka pitih se dikirim. Pi nan bunsu tu bia ndak ado rumah ojek, tapi basobok jo awak tiok hari bia ni. Kembali ka pokok kita, TIK kita, tujuan instruksi khusus kita adalah bagaimana kita mengimplementasikan Quran yang sepotong tadi. Yang pertama, wa'tasimu, tagok-tagok kalau kami di Sumondo. Tagok tu maksud saya kuaik, kuat, kuatkan. Bihablillah. Bihablillah tu makna aslinyo kan dengan tali Allah. Maksud tali ini apa? Aturan. Ambo tanyo ibu, kito samo-samo urang kampuang. Kiro-kiro ibu kalau maanjak jawi, maasaan jawi, aponyo bapacian? Tanduak bapacian apo tali? Tali. Tanyo ciek lai, ma nan pangano dek ibu, tali apo jawi? Ndak barasil ibu. Ka ibu panga jawi ndak batali, Bu. Awak tali se nyo, jawi se nyo ka dipanga. Mawai jo ndak bisa ibu tu kalau ndak batali. Ndak cayo ibu pai ka PT Mutanagam, Pasaman Barat gai, Tiku bagai. Ah, tibo di PT tu banyak jawi. Jawi tu siko bantiang sapi. Benteng, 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 benteng. Oh, jawi. Ibu urang, ado urang Pariaman ko? Wah, tahu urang Pariaman. Caliak rancak-rancak tu urang Pariaman ko. Iyo, dulu paja tadi badema, urang Pariaman ko lah sudah lah sudah lah. Ko duo, tigo, 50 kota, iyo, Tanah Datar, iyo, Agam, iyo. Ado urang Pariaman ko tadi mari masa, kecil. Alah, kampir ditahan dengan ciri, deh, Pak. Aja sakik. Nyo buek konten tapi manyingguang urang. Bueklah konten tapi yang manyanangkan urang lah. Pujilah urang Pariaman ko. Ah, banyak urang nonton konten ang. Kok ndak ang buek buruak-buruak. Tu nan buruak lo nan ka tajadinyo. Lah, urang baliak bapak-bapak, ibu-ibu. Jadi, kalau bihablillah maknanya berpegang teguh dengan tali Allah, maksudnya dua, Pak. Tali syariat, Allah, zat. Jangan tali aja. Banyak urang nan syariatnyo hebat. Ka Makkah jo, Bu, ampek kali satahun, Bu, umroh. Tamasuak ambo tu, Pak. Ko bisuak ko, Pak, bulan 8, bulan 7, ambo buek program, Bapak Ibu, luar biasa. Ambo seluruh travel yang ada, ambo siapo yang balabiah 30 juta ongkoh, keluar. Baru itu nomor tadi. Ambo buka 23 juta sampai 27 juta. Ndak bapitih, awak nan ndak pai tu ko, den gratiskan. Baa pakai aden? Aden tu kan kebanggaan tu, Pak. Bantuak e sombong. Ndak sombong doh. Hanyo untuak menarik aja. Awak Buya beko masuak WA, tapi salah KTP. Awak yo ndak pai nak umrah tu, Buya. Istri Buya lai pai. Lai, ndak di awak pai doh, Buya. Ah, tu ndak ka babawo-bawo gitu. Tadanga dek urang rumah awak pai, ndak di pai doh. Alo tujuan paja ko kat Buya. Ah, kalau lai pai istri Buya jo anak Buya, awak pai lo jo suami awak. Awak dinas, dinas memperbolehkan cuti umrah dan haji. Ndak ka dipotong-potong, gitu. Tanyo lah, kan? Iyo, Pak, ya? Ah, jadi bagi ibu yang alun ka Tanah Suci, berangkat kita nanti bersama-sama dengan ongkos gratis. Tapi syaratnyo ado, Bu, sajak mulai kini kumpua-kumpua pitih awak. Jadi, kau lah ka pai sajo bayia. Ndak jo takumpua doh, Buya, namo lah masuak KTP, bara DP, ndak pakai DP. DP KTP saja. Tu baa caro beko tu, Buya? Ndak ado caro tu, kami mamikian tu. Kami mamikirkan caro. Yang penting, lebih mahal yaitunyo nilai mengajak orang ke Tanah Suci daripado pitih 3 juta, Pak. Saurang ko dapek 3 juta, ado apo? Labiah rancak urang ko pai umrah, pi awak ndak dapek pitih doh, Pak. Pahalo dapek dek awak. Dan awak bayia, Pak. Awak bayia, Pak. Ah, ndak dapek pitih, ya. Lah, jadi ini tali, Bapak Ibu. Salat, puasa, zakat, haji, umrah, ini semuanya tali agama, syariat. Anda enaklah hidup kita dengan kawan-kawan. Kadang-kadang kan lah ilmu dulu urang dak pakai tali, Pak, model ibu tadi. Nyo jawi je dek nyo. Tali indak. Ah, ko ndak disapo urang tu. Ma contoh, Bu, nyo Allah je dek nyo. Bergaul ndak penting, sedekah ndak penting, sumbayang ndak penting, bagana bagini ndak penting, ta'lim ndak penting, zikir ndak penting, Allah. Iko urang ko, Pak, ka maniru-niru Syekh Siti Jenar. Tapi Syekh Siti Jenar itu ndak seperti itu doh, Pak. Walaupun beliau banyak bersimpangan pada urang, Pak, Syekh Siti Jenar tu nyata wali Allah. Buktinya, pailah ibu ka Gresik kini, Bu. Sampai kini, Pak, harum makamnya, Pak. Syekh Siti Jenar. Ah, ndak seperti itu. Nah, jadi kito talinyo syariat iyo dan hakikat iyo. Wa'tasimu bihablillah, kuatkan tali Allah. Yang pertama sekali, tentu kita berkecimpung di bidang pendidikan, ibda binafsika. Tentu kita memulai dulu, Pak. Ambo, kalau ambo dulu SD di Islamiyah, Bu, bapak kepala ambo dulu, ambo tamat 95 di Islamiyah dulu. Bapak Sudirman BA namanya, Pak. Lah maningga, mungkin jauah dari Bapak, di Bapak, ya. Bapak Sudirman BA tu, Pak, mungkin ndak bara jauah beda jo Apak ko model postur tubuahnyo dan juo wajahnyo. Nyo kalau maajak urang hari Sabtu, kito taroyong, baok cirik jawi. Cirik jawi tahu, Pak? Kadang mah cirik jawi tak, baok cirik jawi saso surang. Ah, nyo do tu guru aja, Pak, tu, Pak. Nyo bao dulu cirik jawi, ndak sasuai nyo bao dulu, satangah karuang. Dan tibo taroyong masuak parit, nyo dulu. Sahinggo ambo nan pamaleh ko, Pak, kan nunggu dak satu, Pak. Ko gaek ko kapalo sekolah masuak banda lah. Samo jo Jokowi gitu mah. Manang eh, Pak, eh, Pak. Aku patang 2000 lo di LPS, je kan manang lah kan. Dapek rumus aja gaek tu, Pak. Tapi apak jan terkontaminasi lo dek urang bapakek-pakek tinggi tu. Awak kadang-kadang mangecekan awak supayo sanang dicari piti banyak-banyak tu ko. Lah banyak piti pun jo apak sanang dosa susah. Awak cubo sanang bilo lah bapangkek, Bunda, lah banyak piti awak, ndak lo sanang doh. Lah tinggi pangkek, ndak sanang doh. Ko mah contoh di depan mata awak kini. Lah 10 tahun kurang 2 bulan Jokowi jadi presiden. Amak sanang nampak, Ibu? Kuih nampak, Ibu, kini. Lah model ko jalan ini. Itu bukti fakta. Ah, tu awak ndak main, tu fakta. Nah, jadi artinya apa? Tidak terjawablah kebahagiaan oleh pangkat, tidak terjawablah kebahagiaan oleh istri cantik, tidak terjawab kebahagiaan oleh harta. Nah, jawabannya apa? Jawabannya apa? Bagaimana kita di dunia ini bisa tenang, bisa damai, bisa bahagia? Bahagia tu tak di materi tu. Bahagia tu terletaknya di hati. Rasa, raso, baa perasaan Bapak Ibu kini ko tibo di siko? Sanang apo rusuah? Sanang. Nan mancaliak-caliak HP ko sanang rusuah? Tantu Ibu, kalau baleh lain tu tantu sanang. Baleh dia paja tu, ah, baa kiro. Ndak dibayia utang e doh. Yo, weh, utang ko paling 15 juta. Ah, sampai kini janji ka janji se baru. Ah, jawab e siang-siang je. Kecek e suami ge alun pulang. Suami wak nan partamo lah baliak, nan kaduo alun pulang lai, kecek. Ah, kasudah deh tambah rusuah ibu deh. Tu baa caro tu ko urang bautang ndak ado bayia doh. Jan mau minta-minta lai. Tuhan e lah mambayia, diagiah je banyak baru tu dapek. Ambo 10 juta, 50 juta, oto, Honda, salah ambiak. Tapi banyak kenyataannyo, Bu, oto baru je, Pak. Ah, kecek urang patang di Lubuak Aluang, kami acara, "Buya, oto baru." Ah, dicawok di rumah ambo, "Ndak oto kami tu doh, Bu. Oto sia tu?" "Oto diagiah urang." Kan samo je, Pak, diagiah urang, jo awak mambali, kan samo awak punyo tu je, Pak. PKB je namo apak, Pak? Muhammad Arif PKB. Ndak cayo, Pak, singgah lah, Pak. Nah, ini yang pertama, yaitunya kita bahas tentang tali kebersamaan. Yang pertama, tali dengan Allah. Yang kedua, tali dengan Rasulullah. Yang ketiga, tali dengan ulama dan masyarakat umum atau dengan guru. Hadisnya adalah hablun. Apa bana dek awak tu, nah? Ajo sampai ka anak lah, hablum minallah, wa hablum minannas. Kalau Qurannya apa? Atiullaha. Apo kini ko hujan salju? Alhamdulillah. Manga awak ka Hong Kong, nah, ndak, Bu? Di Indonesia jo ado jan salju, ya. Atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri min. Beda, Bu. Kalau berhubungan dengan Allah, namanya ibadah. Kalau berhubungan dengan Rasulullah, namanya salawat. Kalau berhubungan dengan manusia, namanya silaturahmi. Fakta yang nyata terjadi bulan Lebaran kemarin, Bu. Ado kakak awak sanak ibu pulang dari Medan, Bu. Basanak ibu jo awak. Kironyo, Bu, kawan samo sekolahnyo, Bu, di Batipuah tu, atau di Bukittinggi tu, atau di Padang tu, Bu. Lah duo kali diliek, kawan samo sakolah. Masuak ambo ciek, Bu. Kawan samo sakolah ambo di Agam, Bu, samo buliah. Tapi tidak seperti mereka. Kawan samo sekolahnyo nyo liek. Tapi kawanne, sahabatnya, dunsanaknya, induak baduo baradiak, Bu, ndak nyo liek doh, Bu. Coba, Bu, kito tes mental. Baa parasaan ibu? Kakak ibu, sanak ibu pulang. Namoe Uni Dewi. Namoe, Bu, si Desi, nyo Susi nan Dewi ko, Pak. Ma nyo, Bu, Desi? Nyo si Desi ko urang kamek-kamek ko nyo. Ah, kalau si Dewi lain lo mantie tu, Pak. Bu Dewi di ma duo lah, Kak? Ah, Bu Dewi ko nyo kano asal namoe dari dewa, terlalu cantik bana pulo. Kadang-kadang nak talok lo dewa manyapo. Sia namo diak Dewi, ah, anu, awak jadi. Ah, baa parasaan Ibu Desi, tadanga si Dewi sanak ibu kontan jo awak pulang. Lah saminggu di rumah, Bu, dinampak di Facebook, tibo di Pantai Arta, tibo di Pantai Coco, tibo di Puncak Lawang, tabang-tabang. Yang Puncak Lawang tu tabang. Kironyo Bapak Ibu, lah tadanga lo nyo ka babaliak lai, lun ado nyo silaturahmi ka umah awak atau ka umah amak awak doh. Baa parasaan awak sabagai urang Minang, mungkin awak akan berpikir, "Ah, nanyo bangiang ka amak ambo." Iyo ndak, Bu? Iyo. Tu lumrah awak urang Minang tu, Bu. Tapi kalau ndak ado pikia model itu tu, abih lo urang tu. Nyo urang ko beda jo nan lain kan raso je, Pak. Cubo caliak dek Ibu jawi. Jawi kalau makan ado, Bapak Ibu, babaso-baso ke. Nyo jawi ko, Pak. Ndak urang doh, jawi, jawi. Ibu galak juo lai tahu ibu jawi. Jawi ko ciri khas e kaki bara dek, Bu. Ayo lai tahu ibu. Ah, makan jawi tu, Bu. Ko sampiang e, Bu, alah balubang paruik e, Bu. Ah, makan e surang. Ah, ko paja ko jawi namo e ko. Ndak ado punyo, ah, namo e nan dalam tu. Ah, yo utak, tahu. Tahu bana, Pak Ibu. Iko kalau susunan duduak e tadi ko, Pak Rapis ko tambah rapit, Pak. Tapi ndak ado ko jalan. Nah, jadi kini tahu awak beda e, Bu. Ah, masalah e, ado masalah. Pulang tibo di kampuang, ado ditanyoan. Sawah nan di mudiak sia mambuek kini mah? Tu mah etek kau amak si Desi. Oh, inyo je manunue sado e. Tu masalah e. Karambia nan di mudiak tu sia manurunan kini mah? Ah, tu Mak Itam ang tu dang. Jo bini-bini e mamanjek kambia. Awak urang Minang ko kan kalau tibo di Malaysia tu kan palabihan bana. Mungkin jo bini, kasuik jo bini mamanjek kambia tu, sagalo hasil parak tu, Bu, nyo bao ka rumah bininyo. Jadi kalua muncuang e dek nyo bani amak no, ado bini-bininyo mamanjek jariang dia. Ah, patang mujua lai bini itu pakai celana dalam, tasangkuik di ateh jariang. Ah, kondak balambin ka bawah. Ado di TikTok, bapaknyo mamanjek, tasangkuik anu sarawa di dalam tu. Ah, kondak balambin ka bawah. Mujua karet ni gadang mungkin. Kalau karet aluih tu putuih. Alah pandai, Bu, ya. Astagfirullah, Rabbana, astagfirullah, minal khataya. Astagfirullah. Astagfirullah minal khataya. Cukup. Nah, di dalam kebersamaan inilah kita akan mencapai kebahagiaan itu. Seperti kito kini, Bu, maaf, ambo contohkan, sama dengan suatu perusahaan, Bu. Walaupun kito digaji pemerintah, tapi perusahaan itu, Bu, ado yang salah. Nyo tujuannyo keuntungan, anda salah. Perusahaan bilo tujuannyo untuk mencari keuntungan semata, maka pekerjaannya tidak akan bahagia, Pak. Tapi bila perusahaan mencari kebahagiaan bersama, maka insya Allah perusahaan itu akan lenggang dan maju, Pak. Jadi suatu instansi kita sama, Pak. Apak kepala sekolah, ambo pimpinan, ambo punyo kepala, ambo. Kepala sekolah ambo ado, wakil kepala sekolah ambo ado, guru ustazah ambo ado. Sama kita jabatan, Pak. Sama memimpin. Maka resep utamanya adalah kebersamaan. Jangan rasakan seorang pimpinan, den kan pimpinan. Kecek apak tu ndak dijawab di urang, Pak. Ko Pak Mansur ado lah taraso dakek jo ambo kan. Kalau jauah jo ambo takuik Bapak beko dibaco ni singin beko awak niang je. Nyo masih ado baco ni deh. Iyo, masih ado. Nyo buya, buya nyo dulu kan nyo. Ado baco ni, urang sampai ngecek tu bisa sih niang. Ibu jadi tolong ngecek, Pak. Nah, Muhammad Arif ko beda lo, Bu. Ambo mambuek ceramah, baceramah tu mancontohkan to the point saja. Ndak ado sindir-sindir, Pak. Maaf ya, Pak, yo. Kenapa tahu karakter ambo mancaliak di YouTube mungkin. Nah, jak apak tu ndak ka tajawab di urang doh. Ambo kan pimpinan, ambo pimpinan pondok pesantren. Ambo mangawal pesantren dari jauh aja. Malam tadi ambo survei, bagaimana, Tuanku? Anak-anak yang limo urang yang dikirim dari Ringan-Ringan, PL, berjalan baik, Buya. Yang tahfiz, baik. Yang dakwah, baik. Yang kitab, baik. Yang seni Quran, bagus. Ah, tolong, nanti nan ka manandatanganan PL tu Pak ambo. Lu kan PL anak ko ka terkenal sama ambo. Jadi tu ambo nanti tu, oke ndak oke kinerja. Nah, memantau, melihat, mencermati ini, inilah masuk salah satu kebersamaan. Tanpa perhatian Bapak Kepala, tanpa perhatian pimpinan, tanpa kerjasama majelis guru ini, sekolah Anda tidak akan berharga. Tahukah Bapak dan Ibu, urang banyak kini nan salah. Den nak den sekolah sinan, sakian urang masuak. Bangganyo, Bu, anaknyo masuak pesantren 20 juta. Ang di ma ang sekolah, kawan? Awak, anak awak pesantren Ma'arif nyo, 2 juta masuaknyo. Ah, malu. Tapaso minta naiakan, Buya, ndak bisa dinaiakan uang masuak, Buya. Kato ambo, sabar, kito baru promo, kito lihatkan dulu kualitas kita. Pesantren 6 bulan aja di pesantren, bisa ceramah Ramadan, 6 bulan di pesantren, bisa imam tarawih Ramadan. Manga 6 juta, 20 juta bisa urang tu minta pitihnyo. Nanti. Tapi lihatkan kualitas Anda, kuantitas Anda. Ko indak, Bapak Ibu? Maota anak sekolah di sinan laundry, ba-AC, tampek lalok. Ambo bangga lo, Bu. Kamanakan ambo, kamanakan ambo sekolah di pesantren mewah, bangga, Bapak. Masuak TV gurunyo. Hebat. Tibo di rumah, "Fatahun damun, fatahun kasar, fatahatani." Nah, itu dia, Pak. Pesantren kalian, oh, namanya tu. Kalau apa sopi aman asli ni, Pak? Lagi yang lemahnya. Ayah, lah 20 juta masuakan. Fatahun damun, fatahun kasar, fatahatani, nah, itu dia. Kalau awak tahu dah tu, fa'ala yaf'ulu, fatahun damun namo itu. Fa'ala yaf'alu, fatahatani namo itu. Fatah, fi'il, fa fi'il, ain fi'il kaduo. Nyo kan nan 36 bab tu kan arih apa? Bab i'rab tu arih apa, Bu? Bab mangana tu ado rafa, nasab, khafad, jazam, bagi rafa, bagi nasab, bagi khafad, jazam, apa tu? Kami jamin 6 bulan santri kami hafal semua. Kenapa? 24 jam dengan gurunya. Samo lalu guru dinyo. Ko santri laki-laki yang ya, kelas satu. Ah, gurunyo lah situ lah. Bara gaji tu, Bu? Gajinyo gratis. Baa kok ndak bagaji, Tuanku? Pengabdian ke pondok. Kan biaso dulu, Mak. Ingat, ingat dulu dak? Nah, pengabdiannyo, Bapak. Kalau ilmunyo kuasai, kata Rasulullah, bila Anda ajarkan ilmu, Allah akan mengajarkan ilmu yang Anda tidak tahu, Pak. Awak mangajarkan ilmu yang tahu awak, Bunda, akan ditambah dek Allah dengan ilmu yang tidak awak tahu, Pak. Ndak picayo, Pak, cubolah, Pak. Contoh, awak bali oto, Pak. Ado pernah Apak baraja bukak ban oto, Pak? Baraja. Tapi bilo lah ado oto, kan pandai se awaknyo, Pak. Ko indak lai pandai, pandai tamaik pesantren, ah, dibalah ayam, dibalah, Pak, makan ayam, eh. La ilaha illallah. Ni alah waang namo, eh. Ayam ko ndak paralu na nyanteren nang ko doyuang. Kalau tamaik pesantren ko diang, sakurang-kurang, eh, manggaleh di bibia pondok pesantren. Alai anti jo ajo ulan. Ko ndak dicucuk-cucuk, eh, ayam. La ilaha illallah. Malang. Oh, Buya kato lo nasib. Ndak amuah model nasib a namo, eh. Tunjukkan santri Anda. Pasan utama, oke, anak-anak, Bu. Tunjukkan Anda santri Al-Ma'arif. Ndak paralu ka diundang-undang urang masuak santri awak tu, Pak. Siapa yang mengundang? Fakta. Siapa yang membawa anak-anak ke situ? Kenyataan. 6 bulan bisa khotbah. Khotbah ndak buliah ado, karano umurnyo cukuik. Apo? Bisa ceramah singkat. Ndak bisa, ndak buliah pulang. Sabulan partamo, baco doa sumbayang, Pak. Ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, innaka antar, fatub alaina, innaka antat tawwabur rahim. Sampai salasai, sarek pulang, pandai badoa sudah solat. Sanang ati amaknyo, Pak. Ko abih na pitih 300 uang makannyo sabulan, tapi sanang ati. 300 sabulan, Ibu. Ibu anak Ibu SMP bara bayia, ado bayia pun, gratis kan? Aliyah masih gratis, Pak. Mambayia, wah, iya. Tapi negara makin gaji. Tu nama bayia. Cerita misalnya. Bere terus teranglah. Awak lagu di sebelah tu, kan. Bayia mungkin ndak sabanyak kito dulu, Pak. Kalau awak dulu memang mahal. Biak negeri, biak, apolagi swasta. Kalau awak lah negeri. Mungkin uang-uang tambahan sih, Pak, nah. Nan uang kewajiban untuk guru, malah 4 juta paling rendah gaji, wah, kurang. Nah, itu bagi mana? Nah, cubo, Bu, ndak usah masalah ini sekolah kito baco. Kalau sekolah SMP anak awak bara biayanyo sahari kiro-kiro, Bunda? 5.000. Biaya lanjonyo. 5.000. Bara, Bu Dewi? Udah sih. 20. 10 lah, Pak. Oke, kalau 10.000 sahari, Bu, tibo rumah pulang sekolah pagi, awak makan baliak, Bu? Yo. Ah, berarti lah biaso 10.000 aja. Yo, beko pulsa HP bali lo kan? Ah, 10.300 tambah makan, tambah sampai abih pitih 30.000 sahari tu anak awak. Kalau di rumah, kali 30 hari, 1.900.000 sadonyo, 900 sadonyo. Di pesantren, dulu ambo ambiak 300 sabulan makannyo, Pak. Ndak magiah makan ibu rumah, yo. Nyo di pesantren sabulan ni, Bang, ibu makan rumah. Kami makan. Kini ko terpaksa ambo naikkan, Pak, jadi 400 sabulan. Tapi murah bana tu mah, Buya, cik urang. Murah juo cik urang lai. 10.000 se sakali makan, Buya, makan duo kali tu lah bara dek Buya pitih tu je. 600, bialah. Yang penting makan ambo, makan santri ambo, makan tenaga pengajar ambo. Rida Allah labiah banyak, balasan Allah labiah banyak, Pak. Guru pesantren tu gaji cuma-cuma, Bu, 1.500.000 bagi semuanya, Bu. Ambo sajam tu, Pak, dek Tuhan sudah bagi. Yo, bana ndak caliak, Pak, caliak-caliak lah beko. Jangan sampai Pak kurang lo, ye. Ah, baru ge ditanyo dek pengurus, Pak, tu kiro-kiro ambo sih. Awak ko kan kadang-kadang ndak adil. Katiko diagiah dek Allah banyak, awak aniang-aniang sajo. Katiko diagiah dek Tuhan saketek, awak bakotek-kotek. Itu ndak adil. Diagiah dek Tuhan patang ko, Pak, 10 juta. Ko saksinyo si Rahmat. Di rumah Ibu Hajah Maizarnis. Tahu Ibu Maizarnis? Ndak tahu Ibu doh. Fadli Amran tahu? Amak Fadli Amran tu Maizarnis namonyo. Bu J namonyo. Tahu Ibu? Ambo barayo, bara urang awak tu, Mak? Anak-anak, sado anak kan? Baranam anak boy lah, sebenarnya. Ya, anak banyak, anak banyak rezeki. Iya. Kalau baduo, 100, 200. Kalau tujuah, 100, 700. Salah, aku singgah rumah papa sekolah, ibu anak ibu duo, pai ke duo, 10, 20, apa ya? Ibu Dewi anaknya tujuah, apa itu? Itu contoh ya, Bu, ya. Contoh kecil yang mudah kita pahami. Lah, bio katu. 10 minit lagi, Bapak Ibu. Ambo mendengar bisik-bisik tetangga, Bu, ya. Kalau lewat lo, awak jan lo baliak, tambah cas lo, ko. Kadang lo, bayia, pas banyak. Kalau ada, kalau. Ibu surang barang dapat, ha. Ini 200 urang lah, 2 juta berarti. Cak dia tambah oleh pernah cas tu. Ya, maaf, Pak, supaya Pak ketahui di mana saja Anda berada. Ambo, Pak, supayo Ibu ketahui, piti ambo bukan untuak permain-mainan baru, ya. Seluruh harta yang diberikan Allah, kan ambo membangun seluruhnya untuk pesantren, Bu. Lebih dari makan dan biaya anak sekolah, itu semuanya untuk Pondok Pesantren Al-Ma'arif Pasaman Barat. Ambo mengundang Anda, semoga siang lalu situ bersilaturahmilah. Selain singgahlah ke pondok pesantren kami, mudah-mudahan dengan singgah Apak tu dapek barokah kami. Amin ya rabbal alamin. Nah, masuk kita yang kedua. Jadi kebersamaan ini, yang keduanya, bagaimana trik untuk menjaganya? Aku nak payah ko ka Bapak. Kalau bersilaturahmi murah, kalau basobok tetangga murah, tapi bagaimana mempertahankan kebersamaan itu? Salah satu caranya adalah dengan segmen yang kita buat dengan halal bi halal tu kita tahu nyo, Pak, maknanyo ba date ba, ra date ra, siah date siah. Bara, halal, halal, halal. Di Makkah tu halal, tafadhal. Silakan halal. Kurma sabanyak tu, suruh makan lewat. Makan tak makan lewat sabanyak tu. Tigo je letih awak tu, suruh bali leh. Aku nan halal kecil tu, ya. Di halal, tafadhal, Buya, Buya. Haji, hai, dia kan juga ya makan. Betul. Sebenarnya ambil ada mau makan, kan dua, tiga, tidak mungkin kita makan satu ya, Pak. Kok bisa lah awak mau di baruak tu, Bang? Kau ibu baruak. Beru, beru, beru. Apa bahasa Indonesia? Monkey. Monkey bahasa Inggris apa dah? Oh, it is a monkey. Monkey bahasa Inggris. Kalau baruak apa? Monyet. Ah, ya, makasih, nak. Monyet ko ndak jambu. Jambu monyet berarti jambu baruak. Kalau baruak, kalau baruak tu yo sanggup ambo, Pak. Kalau untuak diangkek jadi, anu, ilmu perekonomian bagus, Pak. Panuah tau. Siko malambuang. Siko iyo lo, Mak. Ah, siko duo lo jaguang. Ah, di katiak. Ah, awak tungkek jaguang. Ah, iyo dah sabaruak aja. Kalau preman baruak. Kalau siko baruak. Atau beru, atau monkey, atau monyet. Tapi indak, Pak. Apa makna halal situ, Pak? Kebaikan orang itu. Kan dek nyo elok tu, Pak. Nyo tibo ka Apak tu, "Silakan, Tuanku, minum." Tu kan halal, makasuiknyo halal, halal. Ya, artinya apa? Bi, bi adalah huruf kafat, huruf jar adalah bertemu maknanya, Bu. Berjumpa atau bersama atau dengan Muhammad Arif dengan Rahmaniati menuju I love apa, coba deh. Kunci love ya, tak salah. Tu kuo-kuo tu, Pak. Kunci. Itu bos kau tak kunci cinta, Pak, ya. Mungkinkah kita akan selalu bersama? Hadiah lo, Bang. Kunci cek lebih je, ya. Berarti di bos kau kunci cinta anda. Ah, jan lain dicari aja. Ah, tak sesuai kami laki-laki. Bertentangan dengan Quran, yaitunya surah ayatnya Al-Baqarah ayat. An-Nisa, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i." Masna. Apa ya, Pak? Sulasa, waruba. Fa in khiftum fala tudillu bihi fawahida. Ah, tu dapek ibu tu nyo. Fawahida. Kalau ndak talok ampek jadi ciek. Baa caro manyurah surek ko, Pak? Ko ndak tabaliak urang laki ko, Pak? Manyurahnyo Allah mangatakan satu nan talok diangnyo. Tu maksudnyo. Kalau duo, kalau tigo, pasti ang ndak adil. Cubo buek adil, Pak. Istri Apak, Apak umua lah 48, Pak. Eh, lah 56 tu, Pak. Iya, Pak. Mudo sia, Pak? Bapak gigi masih asli, Pak. Ambo lah operasi tigo, Pak. Tapi urang tukang giginyo dari Itali, Pak. Jadi, ndak tahu urang baso pakai tigo raso. Andeh. Kan main luar negeri sajo. Kalau siko ndak level lo. Raso rumah sakik tu sagan lo. Samo manari siko di awak. Raso ka Singapura. Itali. Ndak tahu di Singapura, Itali sudah. Tapi gigi aja. Ndak tahu doh. Istri ambo ndak tahu sampai kini doh. Kini tabukak rasio. Gigi ambo palsu, siko duo, siko ciek. Tapi cantik, gagah, ganteng. Nah, apak lah umua 55 atau 56, istri apak minimal umuanyo 48-an lah. Atau 50-an lah, panak atau 52-an. Sudah tu, alhamdulillah, dapek razaki, ado seorang guru, Bu, Pak, gadis, cantik, nyo bersedia menikah dengan bapak. Bilo apak lah pensiun, nyo. Ini lah mulai, karena dia undang, Pak. Ah, bilo bapak lah pensiun. Kiro-kiro ati apak ko sanang apo rusuah? Kalau rusuah, bohong. Sabab awak samo je, Pak. Apak lelaki, aku juga lelaki. Kamu wanita, aku juga wanita. Nah, kalau seandainya apak pensiun, nikah apak jo ibu. Aku ndak di sini boleh ko. Tersinggung kalau sesi ndak namo siko lah. Sia namo urang ndak di siko? Rosli? Martini? Oh, Markona. Ya, oke. Si Markona ini cantik daripada si Desi dan si Dewi, Pak. Yo bana. Kecantikan urang tu kan ndak di iduang aja, Bu. Ndak di pipi asam saulih siko. Kecantikan tu terletak di pribadinya, bahasanya. Baru tibo tu, "Duduaklah, Bang." "Sabanta, Bang." Jadi pilih aia tu, Bang. Aduh, aia tubo. Ado aia asam, ado aia sirup, ado aia jamu bu belas lelaki. Ah, dikocok e talua apak tu jo. Yo talua puyuah apak tu ado duo. Talua puyuah tu kan ngenek-ngenek. Dak sagadang talua ayam ko doh, Pak. Dak picayo, Pak, ukua lah beko tu. Ibu Desi kajam. Ah, talua puyuah ado dikocok lah talua puyuah di jo jamu duo baleh laki-laki ni. Pasak lantak bumi ni. Diagiah madu hitam tu bawah. Silakan, Bang, dinikmati. Aia putiah lo sagalai. Nan aia putiah ko diminum dek awak dulu, bismillah. Baru diminum je baru madu tadi. Baubah badan mati. Mangarik-ngarik ubun-ubun. Iko nan gadih ko, Bu. Nah, tu beko pulang lo ka nan lah baranak ampek, wah. Istri pertama, yang ka manyalamaik awak lah tuo tu, kan. 10 lah bini apak gadih-gadih rancak-rancak. Ah, ko nan lah baranak tujuah, ko nan ka manyalamaik awak. Dak picayo, Pak, ambo cubo nanti. Ambo ndak cubo, Pak. Ambo lo, Pak, ambo siko, Pak, lo, ambo sabuik. Cubo, Pak, jawab dengan jujur. Hari saminggu tujuah, bara kito buek, Pak, keadilan? Tigo satangah. Tu jan 12 pulang baleh. Abi ka jodoh ni, abi ko ikau jo, eh. Tu mandi tu, Pak, malam tu, tu. Kena cas. Ayo, Pak, pado kena cas sudah, saya lah baleh dah. Tapi maaf, tema kito lo selesai ni, Pak. Tema kito duo tadi, Pak. Yang tu bersama dengan kita, dengan Allah, dengan Rasul, dengan para sahabat. Nah, biarlah tepat waktu se awak kalua beko, Pak. Nah, jadi, coba, kalau yang tujuah malam diagiah nan tuo samalam, diagiah nan gadih anam malam. Adil kan? Bangun adil, Ibu. Atau diagiah tigo, tigo surang. Nan ciek awak lalu rumah induak awak. Udah tu dek ya. Ibu aka, ibu maniayo. Ndak begitu yang adil, Pak. Nah, kalau urang lah umua 50, kana jo deh lai. Ado itu deh itu doh. Ah, samalam jadi deh tu. Ah, masih Markona ko. Agiah 6 malam. Itu namonyo adil. Tapi ibu-ibu ndak pernah menerima. Ni ibu-ibu di muka tu. Ndak. Nah, bara sudah ibunyo. Nah, berarti lah yang mau di luar. Itu peluang. Lah, ini satu. Yang kedua, bapak-bapak, ibu-ibu, dalam hal kebersamaan, untuk mempertahankan ini, setelah kita bertemu yang barasiah salamo barasiah, sahru Ramadan, bulan Ramadan Allah turunkan Al-Quran, hudan linnas, pedoman hidup manusia. Walitukabbirullah, bilo lah salasai puaso, mako hendakkan besarkan Allah dan bertakbir dan solat. Lah salasai, Pak. Kini tingga lai, Bapak Ibu, bagaimana kita aplikasikan seluruh yang kito buek di Ramadan, bisa kito buek di luar Ramadan. Terjadi di diri ambo, Bu. Ini saksi nyata. Ambo, Pak, salamo Ramadan, sahur ambo 4.30. Sampai hari ini, 4.30 ambo tetap bangun, tapi ambo ndak sahur. Itu saksinya. Di sampiang ambo taruih lalok tu. Kalau ambo lai di rumah. Kalau ambo sedang di Bali, ndak. Ado lo di sampiang ambo tu, Pak. Kalau ambo sedang di Batam tu, ado lo urang Batam. Kan iyo ndak, Pak? Awak surang se di Batam tu. Sabanyak tu urang sinan. Sedang di Jakarta, awak ado lo urang di Jakarta, Bu. Nah, tu, Bu, hati-hati, Bu. Ah, 4.30, stop. Ndak ado pakai alarm, tidak ado pakai segala macam. 4.30, ambo bangun. Kenapa? Terpengaruh atau tergambar, terkontaminasi, tercampuri, terbiasa. Salamo Ramadan ambo jago jam 5, jam 4 istri ambo lah bangun, Bu, lah masak. Tapi indak mau nyo jago, nan ambo jago ni jam 4.30. Makan 20 menit, masuk. Salatu wassalamu alaik. 5 menit, azan. Selesai, langsung salat berjamaah dengan anak-anak. Kadang-kadang talalu latiah ambo suruah aja sumbayang se lah surang-surang. Kadang ado latiah pulang nuzul Quran, Pak. Nah, jadi kini kaji kita yang terakhir, bagaimana kita laksanakan kebiasaan selama Ramadan? Ambo tanyo ibu-ibu, salamo Ramadan ibu-ibu ni pernah manggunjiang urang? Lai, makasih, Bu. Lai sakali je. Dah itu urang tanyo, mau ibu-ibu, dunsanak ambo, lai pandai awak bagunjiang? Sia nyo indak tu mah pembohong. Lah baliak lai pandai awak mamfitnah? Lai, lai pandai awak bingik? Lai pandai awak sakik ati? Lai pandai mancaci? Bagus. Kalau ndak pandai awak, kurang lah awak sarai awak jadi urang. Nah, nan ko nyo ragu, sen mungkin sakali ko masuk jambu langsung baru, Pak. Nyo takuik kanai. Kalau selama Ramadan kita hati-hati, ndak gunjiang, ndak bohong, ndak fitnah, ndak berkata kasar, ndak segala macam selama Ramadan, kenapa tidak sekarang minal aidin, kembali maknanya, Bu. Ibu tahu semua, aid artinya kembali, faizin artinya kemenangan, kembali meraih kemenangan. Artinya, kitolah bagaikan anak baru dilahirkan, ndak berdoso lagi. Alhamdulillahirabbil. Maka kata terakhir, pertahankanlah prestasi Ramadan Anda. Pertahankanlah sagalo nan dapek di Ramadan tu. Jan sampai kito sio-siokan. Tiap malam kito salat malam. Kenapa sekarang dua kali seminggu aja lah talok lai? Pak, salat malam, talok tiok malam, Pak. 8 rakaat, 11 rakaat, 21, tigo rakaat, awak salat malam. Kenapa sekarang dua rakaat atau tiga rakaat, empat rakaat saja? Ndak sanggup awak tahajud lagi. Oleh sebab karena itu, ambo himbau seluruh ibu-ibu, seluruh guru-guru kami, khususnya Madrasah Aliyah Negeri 2 Kota Padang Panjang, mari kita apresiasi baik anak didik kita, terutama kita dan keluarga kita bertemu dengan kebaikan. Halal bihalal, barasiah batamu jo nan barasiah. Segmen terakhir, contohnyo, Bapak Ibu. Ibu, ambo yakin banyak awak punyo kendaraan. Lah barasiah oto awak jo Honda. Sudah tu nampak dek awak jalan buruak tu. Awak osohan oto awak ka dalam jalan buruak tu, liak. Kenapa? Awak tahu barasiah. Tapi kalau awak ndak tahu maso oto awak barasiah, awak ndak tahu maso awak lah Ramadan, ah, lai tu barasiah. Makan juo sabananyo. Alhamdulillah. Tadi kadang tukuik tu. Awak dek mati tibo kudian, Pak, lai cukuik jadi, Pak. Awak dia ka bumi juo duo, Pak. Labiah duo dah. Sampai jam 1, Pak. Wah, coba. Nah, beko makan ko lamo, udah waktu pulang tu, cara. Awak kanai cas, Pak. Awak takuik, awak di sian tadi. Kanai cas. Nah, jadi intinya apa terakhir ini, Bapak Ibu? Intinya lah memelihara yang telah kita dapek salamo bulan Ramadan. Insya Allah, Bapak Ibu, kita samo tujuan. Tujuan wak fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah. Ulang baliak, fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah tu artinyo kan ndak cantik tu. Hasanah tu artinyo kan ndak kayo tu. Hati hasanah tu berbahagia dengan rida Allah. Kalau di mana hasanah tu sanang ati, Pak, pezina sanang ati lah, Pak. Lambek tibo pacar itu musuh, eh. Lambek lah tibo, sabagainya. Halo, Sendima, Dinda. Abang lah lamo manunggu, eh. Kotor, woi, duit dah, Pak, awak pasal lo. Sanang ati bilo tibo kekasih, iya, tapi tidak diridai Allah. Sanang ati bilo manang togel, iya, tapi tidak diridai Allah. Sanang ati bilo sampai mukasuik awak, iya, belum tentu diridai Allah. Tapi kalau senang berbahagia, salah satu tanda hati mati dalam kitab Al-Hikam karang Syekh Ibnu Athaillah adalah seseorang yang hatinya mati adalah bilo nyo berbuat jahat, bilo nyo berbuat maksiat, ndak ado karusuhan dalam hati segala ado. Tu urang hatinyo mati. Tu urang masuki ngecek tu kan dah. Dikaji dek Abu Somad, dikaji Arifin Ilham, dikaji siapo kajinyo itu tadi tu, Pak? Di TV. Oh, manajemen kalbu tu, ha? Gimnas. Ikam tu ya, apa lah? Lah badoso, lah mamfitnah, lah bazina, lah mancilok, lah korupsi, lah mambuak, tapi ndak ado rusuah hati sajalah juo. Ini hatimu sudah mati. Ciek tandonyo duo. Yang kaduo, bilo tinggal hubungannya dengan Allah. Tinggal sumbayang eh, tinggal haji eh, tinggal umrah eh, ndak bisa nyo basadakah, ndak rusuah nyo dapat. Malahan makin banyak pitinyo, makin gadang hati eh, disambuik di urang kampuang tibo rumah, Pak. Tapi tahukah anda, orang kaya belum bisa dikatakan kaya belum ditambah dengan pemurah. Ndak akan pernah masuk surga urang kaya kalau pemurah. Pertama masuk surga lah urang kayo nan pamurah. Ibu kalau kayo, Bu, kalau ado oto duo, sadakahan ka surau ciek. Ha, ko musajik, oto ambo ciek. Ha. Ibu tu tigo oto, ha, sadakahan, Bu. Ka musajik, ko nak ka buya tu sadakahan. Ibu lo warinyo nyo buya. Ha, tu nyo Honda-Honda sen. Ha, yo, ciek ambo dek ke, yo tu ngaji, Bu. Sudah ngaji, ado ngaji sampai 5 minit lah. Kano tangko lah, cek. Mano mau itu sakali itu jadi duit gitu. Mano mau di Padang tu, mano? Showroom, ah, ndak showroom namonyo. Pajar rame deh itu. Ah, yo Suka Pajar. Ibu showroom kan, Bu. Ah, PT Suka Pajar, ya, pun kena lagi ada ciek, alhamdulillah. Adi lah, oto dia kena marah itu. Sia magiah Tuangku? Sia? Ndak usah tahu, cik, urang promo lo, Bapak Ibu. Nyo ndak buliah lo, jan sabuik-sabuik lah, Tuangku. Sagalo ambo, cik, Ungku jo bagian hari ni, ndak, cik, kan. Ko tu Pak Pala, kilo kita lo oto, cik. Tapi kalau kenal Pak Sutan Kasim, lah ada. Nah, jadi bapak-bapak, ibu-ibu kaum muslimin, inilah rangkaian acara kita. Yang pertama, kita tarik kesimpulan, walaupun banyak kita canda dan tawa, tapi isinya lah mempererat hubungan silaturahmi dalam kebersamaan, terutama dalam pendidikan kito nan ka dibikin anak kito. Ndak ado kito sia nan ka malanjutkan lagi, Bu. Bukan bapacu ka dunia, Bu. Bapacu ka SMA, ka SMP, ka SMK, kejuruan. Apa niatnya? Innamal a'malu binniyat. Niatnyo dunia. Kalau ka pesantren, kalau ka aliyah, niatnya dunia dan akhirat. Semoga yang kita sampaikan dalam pagi hari ini menjelang siang bermanfaat bagi kita bersama dan kita selalu saiyo sakato. Amin ya rabbal. Alhamdulillahirabbil alamin, wal aqibatul muttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Rabbana atina fid dunya hasanah. hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Allahummaghfir lana wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i wal amwat fil barri wal bahri ya rabbal alamin. Ighfir lana dzunubana wa li walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa sallallahu ala rasulillahi ajma'in. Amin, amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Talantuang ka naiak, tasingguang ka turun. Amba jo tawanyo, kito sabaranyo badunsanak. Ambo Muhammad Arif, pimpinan Pondok Pesantren Al Ma'arif Pasaman Barat, basuku Koto. Istri ambo basuku Sikumbang, ayah ambo basuku Guci atau Piliang, dan istri, anak-anak ambo sukunyo, Bu, samo jo amak e sadoalah. Di Tadarih jo talunak, amba jo tawanyo, mohon dimaafkan, minal aidin wal faizin. Sabalum ambo minta maaf, ambo lah mamaafkan kita semua. Bapak dan Ibu sadonyo, lai bakamaafan awak sadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.